Mw'ishirahamwe Regideso barashima ubukerebutsi bw'abapolisi baheruka gufata umugwi w'abantu 11 bahora biba ibikoresho by'ishirahamwe. Simeo Habonimana, umuyobozi mukuru wa Regideso, avuga ko hari n'izindi ngingo zigiye gufatwa mu ntumbero yo gukingira ishirahamwe. Icambere no herako no kubanza gushimira abajejwe umutekano ku ruhara ntangere bagize mu kugira ngo badufashe gufata izo nkozi z'ikibi zonone ibikoresho byacu. Hanyuma nk'uko mubizi, iyo dushoboye kubamenya turaheza tubashikiriza inzego zibijejwe, uruhara rwacu rugaca rugarukira ngaho. Bihora bishikana ngo barihe ku bintu babononye babatwara. Nivyo turaheza tukabitwarira. Murazi ko mu butungane hariho ivyo bita penale n'ivyo bita civile, turaheza tukabitwarira ku bikoresho kugira ngo turonke indishi y'akababaro kubera ko baba baduteje uruhombo. Uretse nk'izo miliyoni 74 twahomvye kubera ibikoresho duteza kugura kugira tubisubirize, twarahomvye kandi no kubona abanywanyi bacu batashoboye kuronka umuyaga nkuba kugira ngo natwe uwo muyaga nkuba dushobore kuwudandaza kugira ngo ubutunzi bwacu bwiyongere. Mbega hajya hasanzwe hari utuzu tubikwamo ibikoresho byanyu canke hasanzwe hari nyine ibyo bikoresho byanyu, mbega ni bande basanzwe bahacunga? Hari hasanzwe hari abajeje umutekano? Nkuko babivuze, murabona kugira ngo dukwiragize umuyaga nkuba mu gihugu cose no mu makartier, tugenda dushiraho ibikoresho, hari amakabine. Bariya basuma rero bakaba bagiye gutera amakabine agera kuri 13 makartier atandukanye. Mbere mu minsi yahera murazi ko no kuri aya matara yo ku mabarabara bivye amabateri n'ama-ampure n'utundi dukoresho twose. Murumva rero yuko twebwe uko twabigenza kose ntitworonka ingene turarira ibikoresho byose vya Regideso aho bikwiriye, ari naco gituma duhamagarira abene igihugu kandi aribo baronka uwo muyaga nkuba n'ayo mazi ko nabo bogira uruhara ruhambaye mu gucungera ivyo bikoresho. Aha tufatira akarorero nka quartier zimwe zimwe hano mu gisagara ca Bujumbura, quartier Kabondo na quartier Gasekebuye, aho bafashe bifatiye bigira inama yuko bararira ivyo bikoresho bitewe n'ukuntu babona ubusuma butuma baguma baja mu mwijima. Nico gituma rero dusaba ko aba mu makartier aho kurekerana ivyo bikoresho abantu bakaza bakuvyonona, hanyuma bagaca baja ku maradiyo bavuga bati ishirahamwe ntiriko dufasha, Regideso nta kintu ikora. Dusaba yuko ahubwo aribo bogira uruhara rwa mbere mu kurarira ivyo bikoresho, mu kubicungera, kuko ahanini yego nivyo turahomba, ariko nabo barahomba, mwese murahomba, kuko umuyaga nkuba canke amazi ni nkenerwa mu buzima bwa misi yose kuri twese. Ikindi nokongera ko nuko kubitwerekeye twarategekanije agashirukabute ku bantu baduma ku rutoki abantu babonona ibikoresho byacu, baba abo basuma nk'abo bo hanze canke n'abakozi nk'umwe wo muri Regideso baba nabo nyene yonona ibikoresho canke bagira ibintu by'ubunyonyizi, kuko hari igihe bishika. Dusaba yuko umuntu uwo ari we wese amenye uriko aronona ivyo bikoresho akamudoma ku rutoki. Twaratekanije agashirukabute kugira ngo abo bantu ibintu ubugizi bwa nabi buhagarare. Ikindi kandi nokongera ko nuko nkuko babivuze n'abantu bagura ivyo bikoresho nabo nyene bakwiye kugabishwa bakamenya yuko bafise uruhara muri ubwo bugizi bwa nabi. Ikindi kandi nuko uretse ko ivyo bikoresho bijabuka hanze, y'igihugu. Hariho n'ivyo bakoresha hano, na cane cane nka bimwe bakoresha mu gusudira amaposte asude akorerwa hano iwacu adakwije ibisabwa, bigaca bituma rero iyo bariko barabikoresha bihungabanya ibijanye n'umuyagankuba, bigatera uruhombo kuri twebwe na mwebwe mukoresha umuyagankuba.